Komisaun Anti-Korrupsaun husu governu liuhusi Terras no Propriedades atu fó atensaun ba rai no uma Estadu ne'ebé seidauk halo arrendamentu maski hetan ona notifikasaun husi KAK. Uma no rai Estadu ne'ebé arrendatór sira halo arrendamentu iha territóriu Timor-Leste, maibé husi rai no uma Estadu hirak ne'e, barak mak la selu arrendamentu, maski hetan ona notifikasaun husi KAK. Tuir Adjuntu Prevensaun KAK, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade tenke toma atensaun hodi haree uma no rai Estadu ne'ebé la halo arrendamentu ba Estadu, nune'e bele foti desizaun. Primeiru, sa irregularidade ne'ebé mak ami haree katak kompañia ka ema sira arrendatór sira la kumprimenta ba selu arrenda, fó arrenda ba Estadu. Sira tarde, mezmu iha tiha notifikasaun lubuk ida hato'o tiha ba sira, maibé dala ruma sira la entende notifikasaun sira-ne'e. Maibé la entende notifikasaun sira-ne'e, bele haree mós frakasu ida iha instituisaun. Instituisaun Terras nian. Liuliu sira loos lakohi lai, sira la koko atu interpreta lei ne'e ho forte didi'ak, atu publika ka, atu hato'o ba arrendatór sira katak ida-ne'e mak lei. Hotu-hotu tenke kumpre, nune'e bele selu, taxa ka selu saida ba Estadu. Maibé dala ruma balu husik de'it. Balu husik de'it. Ami fó ezemplu kuandu iha estudu ne'e, ita deteta momoos iha munisípiu balu ne'ebé bele temi. Hanesan iha Aileu, kuaze kala tinan rua ida sira la selu, arrendatór sira kuaze la selu. Iha Oekusi, iha Bobonaro, iha Viqueque, arrendatór sira la selu. Ida-ne'e prejuízu tebetebes, prejuízu tebetebes ba Estadu. Maibé ida-ne'e ita bele haree husi parte prátika administrasaun ne'ebé iha duni ministériu ka iha duni sekretáriu Estadu tutela ba servisu ida-ne'e mak ladún hatudu ninia knaar másimu, nune'e bele impoin lei ne'e para sosiedade komérsiu sira bele iha hakarak, iha vontade atu selu arrenda ba Estadu. Tuir Dekretu-Lei númeru 19/2004, rejime jurídiku bens no móveis tenke selu arrendamentu hodi hetan reseitas ba Estadu. Tuir dadus ne'ebé KAK halo husi tinan 2017 to'o tinan 2024, arrendatór sira hamutuk 980 resin, entre sira-ne'e porsentu 50 mak selu taxa ba Estadu. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.